Assut Qeeri startersimasoq. Hi, Clifford Junior. Are you ready to make something yummy? A hot oven can Oh. Suu. Aluukkut tikilluaritaasaarpunga 3D-spilliassinni tikilluaritsi. Keki's Twisted Bakery. Qangarujussuarli spilleriarakku spilleqqippara. Naluara qanoq pisoqassanersoq aasiit. Aamma taamatut. Warning, Clifford Junior may sometimes come inserted aged sugar. Taamaappoq ajornarsimavoq. Ila? Make your way to sweet you've inserted. Mælki taamatut annertutigaa. Stop hiding. Start baking. Taava. Warning, Clifford Junior may sometimes cook his friends. You've inserted canned cocoa. Porn. Wis. Taava. Saanimmaa soqlarmiippat. Aajuna. Stop hiding. Start baking. You've inserted riddle blood selected to bake a funky funeral pie. Please wait. We did it! Your food is ready. Let's make another. Ooh. Timigiluummi sutii. Mat saaverteqqaalaariarlugu. Sumiiffiit takulaariarlugu. Taava sivisoorsuarmik mattorsinnaanngilaq. Cooking is 50% patience and sweet runaway pie. Please wait. We did it! Your food is ready! Let's make another! Warning, Clifford Junior may sometimes cook his inserted brittle bone. Lilla. I love you too. Ingaqqaalaariarlugu. Stop hiding. Start baking. You selected to bake a chunky chocolate pie. Please wait. We did it! Your food is ready. Let's make another. Warning, Cooker Junior may sometimes cook his ready. Ja. Men, okay. Hooray! You've inserted whole milk. Warning, Cooker Junior may sometimes cook his brains. You've inserted peanut butter. Ingaqqaalaariarlugu asak. We did it! Your food is ready! Njong. Let's make another! Ninja. Hooray! You've inserted aged sugar. Warning, Cooker Junior may sometimes cook inserted aged sugar. Warning, Cooker Junior may sometimes cook his inserted peanut butter. Maani saaviplasseqalaarpoq. Toqqoraanni taanna. Stop hiding! Start baking! You've inserted flesh cube! Warning, Cooker Junior may sometimes cook his friends. Canned cocoa. You selected to bake a poltergeist peanut pie. Please wait. We did it! Your food is ready! Let's make another! Hej. Stop hiding! Start baking! You've inserted canned cocoa! Taava. Seqinniussaaq. Mangaleq. Taakku suliareqqaarsinnaavakka. Hooray! You've inserted flesh cube. Sivitsuullugu una suliarigakku aatsaat imaattoqqippunga. Kisimi 20-mut killippoq. Tulliani ingerlariaqqinnissamut sorlermummi taava takornariaqqaarusuppara. Save pladsi takoreeriarukku. Ooh. I heard a voice talking in the next room about how the monsters need our essence to stay alive. These things could be centuries old. I hope someone comes to rescue us very soon. This is scary. I want my mommy, Jessica. Una nangeqqissavara. I'm back. Naluara qanoq takumassanersoq. Okay. Iseqarpunga. Taanna sivisuneruniarpasippoq. Sumut pivit? Wait. You selected to bake a funky funeral pie. Please wait. We did it! Your food is ready. Let's make another. Aqqutinnaannguara taasiinnaagaluarpoq. Taqqam. Uninngaqqaartarpoq. Appaluttut taqqamani. Fuck! You selected to bake a funky funeral pie. Please wait. We did it! Your food is ready. Let's make another. Una aqqutinnaarussagaluarpa? Una nuinnartassuutit. Taasiinnaq. Ei! Qimaana. Sanga. Taqqamunga sanga. Millorniaraq nalunaq. Sangaak maaniippunga. Qanoq sivisutigisumik uninngasarpit? A hot oven to the left comes a big sweet runaway pie. Please wait. We did it! Your food is ready. Let's make another. Tarrikkaaramilu tarrittarlu. Mangarniarit. Make your way to sweet victory. Maanga. You selected to bake a sweet runaway pie. Please wait. We did it! Your warning, Cooker Junior may sometimes cook his friends. Takunngitsorsuuvoq. Qamunga sangut. Tassunga annertoq. Malersorniasaaq. Mamia toqqoriartorpunga. Mamarsaatissanik taarseriartorpoq. Finally, wait. Qamunga sangorusukku. Tassunga anngitsoq. Unikkuni misissuiguni ingerlassaaq. Maaniippunga saanngoq. Kisianni. Stop hiding. Start baking. Stop hiding. Start baking. Baking. Sweet runaway pie. Please wait. We did it! Your food is ready! Let's make another! Thank you. Hooray! You've inserted the Hooray! You've inserted aged sugar. Stop hiding. Start baking. Cooking is 50% patience and Jaappu. Mangarusukkuit. You selected to bake a sweet runaway pie. Affaannammi killikkaluarpoq. Please wait. We did it! Your food is ready! Let's make another! Stop hiding! Start baking! You've inserted flesh cube! Nope. This is hiding. Not me. Taqqavak. Maanngarusukkuit. Maanga. Kiisa. Taqulivikkaluarpoq. Ullupiartuni piaarniarsariva. Seqiniussaaq. Ininnaannguarnut taqqamunga iseriartuinnassuutit. Ilaa. Naamik, toqqiuminaattorujuugallarpoq. Maanngarusunniajoq. Tungujortoq paareriarakku maanngarumajunnaaq. Kiisami! You selected to bake a poltergeist peanut pie. Please wait. Hello. We did it! Your food is ready. Let's make another. Arusaarneq maanngalerittappit? Stop hiding. Start baking. You selected to bake a sweet runaway pie. Please wait. Kiisami. We did it! Your food is ready. Let's make another. Uteqqilerpunga. Soqarnerni aallartissuunga immaqa cube. Alakkarteqqaalaariarlugu. Keiki looked into my crate today. I think he was deciding if I was right for the pie he was making. I was so scared, but he went away. Frostina gave me a cookie. I don't know if she was being nice or fattening me up. Jessica. Backpack. We did it! Your food is ready! Let's make another! Sa cube ingerlanerulu. Nammineq sassanaggataqaat. Normali angerlarfissaqaat. Ivy, if you found my notes, then you know which one to pick. Your little bro, George. I'm dead. Sapissanngilara. Ajunngilarma ulloriaq. Bad ending. Ai, naavarami. Naluara good ending sunliussanersoq. Good ending. Immaqa iluameertumik eqqortumik naasassaq angulaariarlugu imaattoqqissuuvoq. Teqqissuuvoq. Maaqquini sinaartumik pisinnarlarsimassassi namassi bye, tulliani takuss. Bye bye.